Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz. Hala trend, hani anlamadım, çok güzel. Bu arada sizlerle ilk videom, inşallah beni beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şu gökkuşağı rengine bakar mısınız? Sarı, mavi. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl devam etmeliyim? Ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Beni de mıncıklayın ne olur. Çok güzel. Şu an rengi çok, yani baka döndü, affedersiniz ama bu ne böyle? Tamam, geç, sıkıldım. Başka video. Oh yeah. Bu slime'lar çok güzel. Oh. Of. Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Of. Arkadaşlar slime videosu gelmesi istiyorsanız hani beğenip bir like atabilirsiniz. Evet, daha yeni açtık ilk videomuz ama ilk videodan olabilir. Of. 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 Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, değil mi? Gördüğünüz gibi. Bak şimdi pres yaptı. Sesli. Of. Çok. Bu gümüş çok güzel duruyor. Şeffaf seviyorum ben. İçine bir de şey attım mı? Sim attım mı, mor sim ya da kırmızı. Çok güzel duruyor. Nasıl ses çıkıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun üstündeki ne? Of. Arkadaşlar bu arada böyle ne bileyim, abone olup böyle bir like atarsanız belki oyun videoları da gelebilir. Bilmiyorum, beni severseniz oyun videoları gelebilir yani. Yani içine şey atmış. Of. Ninja. Beyaz. Böyle ben küçük slime'ları sevmiyorum fazla ama böyle değişik renk olunca güzel oluyor. Arkadaşlar şuna bakabilir misiniz? Çok güzel. Değil mi? Beni de böyle sürsene, beni içine sokun onu. Üstüne sürün beni öyle. Bana da öyle yap. Beni de yap. Çok güzel. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel ses çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Of. Ya bunları nasıl yapıyorlar ya? Abi bu ne böyle ya? Nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Hiç denemedim ama. Güzel. Of. O ne? Nesquik mi o? Ne o? Herkese merhaba arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Rahatlatıcı slime olanından sonra prese geldik. Ama bu öyle pres değil. 1000 derece bıçak ve pres. Ya öyle demeyeyim de. Ya pres istiyorlar, 1000 derece oluyor. Anladınız mı? Nasıl istiyorlar böyle değil. Güzel kaldı. Evet abi.
güzel. Dünya. Dünya yapacaklar. Evet bıçak. Yapmayın lütfen. Of. Şimdi alev şöleni izleyeceksiniz arkadaşlar. Daha gelmeden yandı. Oo çok güzel. Oha. Çok güzel. Ne oldu lan? Karton yandı galiba. Çok iyi yandı. Ne oluyor? Oo geri alıyor. Bak görüyor musun nasıl geri alıyor arkadaşlar? Bak geri aldı. Güzel. Ne bu? Ha, bunu bandı. Kolu bandı. Kesin yanacak yani başka bir şey olmayacak. Kolu bandı. Uf. Anne çok güzel yandı. Oha. Ne oldu? Ne oldu? O ne oldu? Hala yanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Hala yanmaya devam ediyor. Arkadaşlar bugün benden bu kadardı. Sevdiyseniz bana like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Okulunuzu bırakmayın.